ឧបត្ថម្ភធំដោយ Food Panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារអូនប្លង់ជាប់ហើយជាប់ហើយអញ្ចឹងញ៉ាំខ្ញុំមកញ៉ាំជប់លៀងបានអត់អត់ទេបានតើកំងតាម Food Panda អូកំងតាម Food Panda មិនចាំបាច់ធ្វើម្ហូបទេ The Sister អ្នកឯកទេសសម្រាប់តំងន់ដោយគ្មានការឈឺចាប់អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360ដឺក្រេដោយភាពច្នៃប្រឌិតខ្ពសតែកាន់ស្ទឹកពងសម្លាញ់យើងឯណាមានពេលស្វីតលើកប៉ាល់ថៃធានិកដ៏ធំនេះមកយកមកយកគ្មានឲ្យឯងដេកឯងពួននេះគ្រាន់ចំខែ2លានដុល្លារសោះក៏ប្រើប្រាស់ខ្លួនប្រាណគេម្ល៉េះខ្លាចខាតពេលណាមួយកំឡុងបងនៅមួមអញ្ចឹងអូនដែរអស់ដាច់ទៅចាំមកក្រៅយកឲ្យខ្ញុំហៅថាម៉េចមកក្រៅជួបគេជួបឯងខ្ញុំហៅថាម៉េចអូនសម្លាញ់ទៅតែហៅតែលោកពូនឹងមកឯងចេះតែយកការពិតមកនិយាយលេងអូវ៉ាវកប៉ាល់នេះគាត់ទិញសំបុត្រអស់30,000 pound ឈៀចឹងហុកយ៉ាងម៉េចទៅហុក1912វិញ COVID ទៀតអ្ហ៎វ៉ាវស្រាក្រហមនេះខ្លាំងដូច blueberry ឆ្ងាញ់មែនទេឥឡូវយើងរំជាមួយគ្នាបាត់ទៅឲ្យលុយអត់ថែមលុយមកចាំស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ខ្ញុំមានស្រឡាញ់លុយគេចិញ្ចឹមចឹងហីកុំឲ្យគេថាស្រីចាស់តែចិញ្ចឹមប្រុសនេះពួកហ្នឹងបានជាតលប៉ះខ្ញុំហ្នឹងតែមានអារម្មណ៍មានអារម្មណ៍ថាចង់រស់កូនស្រីខ្ញុំទៅណាទៅហ្មងបាត់មិនតន់ឃើញមកទីទៀតថែមលុយមក J'ai mes cons et c'est trop je m'épie et scandalation de perfume ពូមិនតែសិនមិនបងហងមើលណ៎សុទ្ធតែតែពូកំពុងមកឡងមកអៀនមកតែមើលអូឡងបានលេអីអញ្ចឹងតែខ្មាស់ណែសុទ្ធតែអ្នកមានអ្នកមានហងអូនធ្វើច្រកថែខ្ញុំមកមានកូនប៉ុណ្ណេះឯងហើយណែមកលេងអញ្ចឹងដាក់ខ្ញុំទៀតអ្នកមីងអូនមីងអូនប្រោអូយចាដល់រកមីងឃើញវិញចំទីចំវិញចាំងមកកាត់ចាំងវាមិនល្អស៊ីមកស៊ីពងហ្នឹងអានហ្វេកវ៉ាវចាំខាងមុខនេះស៊ីណត់អត់ស៊ីនេះសុស្ដីអ្នកស្រីក៏ប៉ាទេសុស្ដីអូយអ្នកណាគេដែរនេះស្វាមីអ្នកស្រីអាយុចិត្តជាងគេនៅយកប្តីក្មេងទៀតចិត្តជាងមែនតែកំឡុងល្មើទៅដោះកូនឆៃខ្ញុំពើរាល់ថ្ងៃសាច់គោគៀបយកតែឈាមមានកម្លាំងព្រៀមដីខ្ញុំពេញចិត្តណាស់ដូចជាជំនាញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាត្រឹមត្រូវហើយខ្ញុំអត់ស្ដាប់ស្ដាប់ឈៀងបានទេបានមែនហើយមែនហើយមេពីងលេខ1អូស្រីតើទេកោគៀមយកតែឈាមមានកម្លាំងព្រាមមួយព្រៃខ្ញុំពេញចិត្តណាស់មែនហើយមែនហើយមេតាលេខមួយជួនកាលអ្នកស្រីក្មេងៗគាត់អាចចាំខ្ញុំស្មានតែយើងឈៀងតអត់ទេនិយាយតែលោកស្រីដូចខ្ញុំនិយាយចឹងពេលខ្លះលោកស្រីអាចនឹងឆ្លាប់កញ្ចក់មើលខ្លួនឯងផងដោយសារតែពេលខ្លះយើងអាយុច្រើនមនុស្សប្រុសគេយកយើងដើម្បីពេលតែខ្លះសល់បាន3-4ថ្ងៃលោកយាយទៅបាត់ចឹងទៅនិយាយត្រូវចិត្តលោកស្រីទៅបាត់នៅសល់ត្រង់សម្បត្តិមួយពីលោកយាយចាប់តាមមរតកនេះខ្ញុំគឺនាងខ្ញុំទុកឲ្យគាត់មួយផ្នែកធំចាទុកឲ្យគាត់គឺទុកជ្រូកមាន់ទាចាមួយផ្នែកទៀតចូលមណ្ឌលកម្មាធិការទាំងអស់ហើយចាំមិនឲ្យប្តីទាំងអស់ទៅជួងកម្មាធិការហើយវាយកទៅចំស្រីស្រីបន្ទាប់ខ្ញុំបានលុយច្រើនពីគាត់មកតែតាមពីស្គាល់គាត់មកឥឡូវនេះដំណើរខ្ញុំខុសផ្លៃពីមុនឆ្ងាយមូលហេតុអ្វីតែមុនខ្ញុំដើរចឹងឥឡូវខ្ញុំស្វាកថាចា
mua là hát miếng cái trong ai có sản lộc về ai có kế mình thua ấy đấy cứ quạt ca từ ngư ong dư dìm lấy năm xa rồi chúng ta tới lục xây rồi thì ngay lèng về nhé lèng nó xây ghế lèng nó mà này thà bằng ạc lời ô bằng ạc lời mà này thà lèng bị bạc phật nó hát nữa đây Ladies and gentlemen, please welcome the Tenex Ship. Ship mấy? Ship mấy? Anh nhạc tôi hết nó ngón tay xin điện. Ship rất khó phát lấy, một cái Ship. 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 Và nhóm cư chia Captain, người của ba bị dần lên ní. Captain này. Captain, Captain. Chà, chà, chà. Và bà sân chia nét sợi cái đôi chia lục bỏ trong tập tụ bàn sẽ vạc cầm lên lời cặp bà rồi bỏ dưới cục quả sẽ vạc sai bà mà sai đấy sẽ vạc cầm sẽ vạc cầm dưới cục biên trở ràng bà sân chia nét sợi cái đôi chia lục bỏ trong bàn mà hốt đại mình miên lời cặp bà dưới những ai cầm bóng tam phút hèn đà bà chắc bà rộng tế đất tam sầm một tay mà đâu bà đất tam sầm một tay mà đâu hãy bà sân chia trong bàn sẽ vạc cầm nông ca ແລະກະບາຜູ້ປາງຈັ່ງຍັງອາດຕຶກນັ້ນມັນຕົກລະບົບຂ້ອຍຄືມີການບັດນໍມີປັນຊິດເຕີແມ່ນແດ່ລູອາຈູຈູອູອູອູກະປານີ້ບົກອໄວໃດລະເກືອແມ່ນລະເກືອແຕ່ຂ້ອຍຈຶ້ງສົມສູ່ໃຕ້ໂລກກະພິເທນຕາກະປາຂອງລູກຈໍານາຍໃນຕົກປະມານໄດ້ດັ່ງໃບກໍສ້າງກະປາຕູ້ນີ້ສໍາຄັນໂດຍຄືຍັງມັນອາດຫມົດຖ້າຍບານແດ່ໂດຍສາແຕ່ການຈໍານາຍຂອງຍັງຄືວີຖ້າຍມະຫາສານແມ່ນດອງຈຸດປະ
xong bây tới giật cá cứ khi mà mình thử bị đại thế cứ khi mà thử bị thả bông quỳnh. Oh wow! Còn giật cá nữa. Giật cá. Sốc chết lên nơi tiệc nông nà thầm tay đập bay ban giật cá bệt. Đi giật tới thua nhưng mình cả đói chưa đập bay ơi. Bông quỳnh cá. Ta lô captain miền cù sa hơi nè. Oh nè liu. Nè liu. Bông tai xoay rob cù sờ cò đài. Nhưng cái thà khi nhóm nâng miền thả vị khá cực quán đã bởi chụp cực cung cửa xa lô capitan. Ồ, bởi đây khi nhóm là đi. Khi nhóm cái thà nè xa rây cụ tè ô bà thăm lô bà huynh tè cửa xa khi nhóm ai lơ mình chọc đánh đi đông bà đông bà chọc đánh xa đi đông bà đông bà. Dì đôi chìa lưu xâm lấy xa rây. Ô hôi, xa đôi chìa. Tụi cô hoa yên. Nè mày mà chắc mà. Mày nhắc cả ba bốc đông tà cò. Bốc cái đông tà cò à lấy nó cái bông tà lốm mày. Ất tế mảnh năng dùm cho bơn mắt cái đứa khổ mảnh năng dùm ăn ai mua nhau mà lấy. Con ngu. Chị con bơn tầm mua năng năng kịp một tiết. Con sợi mai. Thế gọi nó sẵn năng bơn bọt cái đứa em mà bọc cái tiết. Bê khá trong pháp tha mà mẹn cặp bà bộ tật cổ tê đời xa ta rung chùi. Cặp bà bò dưới xa ta cặp bà bò dưới cứ mê bình tốt honeymoon chứ. Chân bà ơi, mày mày bà ớt khinh bọc tật cọp to thế này cũng có, chẳng mày đuổi tha mày mà chân đây, đăng kiếp đi tìm được tìm trong lòng đâu. Ôi nào mà đây, con miên mà đừng mà nhã chẳng ai nói mai score. Wow, con tôm đèn la cặp ba chỉ muốn nhà mà đây. Nè mai cùng chết là score kiếp đây, đang hấp nhiệt kiếp lớn á. Men thì ta, nè mai. มวยนายเตอร์มันอ้นสุดแต่ใส่สะอาดจังนี่มวยนี่อ้นมึงต้นมันแมนเต้นนี่ก็คือแมนนี่ลูกปลาได้ซาเต้ลูกปลาก็จ้องไฟล์แต่ชีลูกมะเจ๋อเนี่ยมะนี่เจ๊เจ๊กูก็สุดที่เนี่ยกับแฟนเจ๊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 เจ
ែតែវាមិនស្ដាប់ធ្វើម៉េចអត់ទេគាត់បដៅបែបហ្នឹងមកខ្ញុំហើថាគាត់អូព្រះអើយកូនស្រីហើយតែស្គប់បរោះអុយមើលទៅដូចជាបរោះសំសោះកុំវាជៀមខ្ញុំគិតថាកូនអ្នកស្រីគួរតែប្រុសក្មេងណាម្ដាយទៀតខ្ញុំថាខ្ញុំគិតថាកូនអ្នកស្រីគួរតែជាគូរបស់ខ្ញុំមកព្រោះថាមើលទៅមកព្រៀនមកចូលមកចូលមកតែឯងកាឡេសុងដល់ណាហើយកាឡេសុងគេណាម្ដាយរៀនបាទរៀនសុងរៀនមកឲ្យពាក្យកាឡេសុងក៏មិនចេះដែររៀនចប់នៅវិទ្យាល័យជាសិង្ហសាមគ្គីបាទដល់ដល់នេះមានអង្គរក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្ពុជាបាទហើយរត់ចិត្តបងសាលារត់ថ្ងៃធ្វើអីរត់ថ្ងៃជាអ្នកថតវីដេអូអូហើយគាត់ទៅជាអ្នកថតណាហើយគាត់ទៅជាអ្នកបកកាយគូរូបម្នាក់ដែរមិញគាត់គូរៀងខ្ញុំអស់ហើយហើយអស់មិញគូរៀងគូរៀងចាអូទៅគប់កលាក់កលាក់តែម្ដងអ្នកម្ដាយគូរៀងគូឃើញតែម្ដងបើសិនជាអ្នកម្ដាយមានពេលអាចទៅឲ្យគាត់គូលេងឲ្យគូរៀងអ្នកម្ដាយចឹងទេគាត់គូលេងគូហ្នឹងដូចបងស្រីបងប្រុសស្អាតស្អាតខ្ញុំអាចគូឲ្យបានទៀតអូ
lúc khắp tên sẵn hà bạp này cô tức. Bà sân chị ác tu rút khi ta chỉ sạp bán khi nhóm ai lúc 10 liên đô la. Wow, chứ tôi chứa ná, thử cái bà tìm lấy mối mở nhớ ná. Còn tại bà khi nhóm thử liên này nè. Bà chứ 10 liên cứ chỉ cầm tích lối. Chết, ca sạc xa thả nạ bà này mình sạc xăm cho mối nắng rô xe mà khả năng bình. Mà giọt tê, mà giọt tu khi nhóm. Rô xôn. Khi nhóm bán trông trời. Ôi, dương chà chà hay dương mình trông bài quên. Bong trên nẹt miên, bong miên tiền châm, vô bong đây. Ô, miên này thang châm. Anh châm mày, mày nói là anh châm nè. Miên này châm ạ. Nhưng miên ở đó thang cặp bao rồi bao lô, có đôi chưa được nhìn ở này, sập bố tật áo cuốn chun. Anh sẽ nhạc trả. Yeah. I see, I don't like, nhưng xong từ bây giờ nè. Ôi. Ê. Nè tới đây. Nè tới đây thì cặp bao lấy thế nè. Tôi xìm, cùng dọc chạy tiệm. Ba. Bro. Chơi thà nhung nhung ơi, chơi thà nhung nhung ơi, chơi thà nhung nhung ơi. Bà nói này tao khỉ như chút cục đi tức. Bà đây nhầm mình này. Bà. Này bình nhận nó tới tới. Tụi bây không ngồi mình bàn riêng không phố. Tại mình sự chật lực đông bệnh. Ôi. Đại chìa cái này là bóng mình ní. Ai tôi không hay. Mình đừng bắt đầu nó sẽ có bẹt. Đừng bẹt. Bẹt. Bẹt dạ. Ai không ngồi tụi chìa chùm nó đầy. Tại mình đừng cắt cả con sẽ mình cháu. Hay ở xì bên xì ấy lụa tẩy. Sẽ đây kêu là bán cho bác Ruta xài phô mực xài này ai chừng châm bác bán mình nè. Bác sẽ chỉ áo ít free free page hả? Mình ấy thế khi mình sao trọt tràn tiền. Ồ. Mẹc gì? Ta. Nhưng ta đừng chua mà đang tiền đấy. Bác tăng cơ của bác. Ây da, ôi tăng cơ, tăng cơ. Lên nghe nè ôn. Nhưng bình nạp hai chiếc mến sạc đời xa lung tắc đừng có cọ đấy. Sạc đời xa ấy ôn. Sỗi mọt luôn. Ba bông sỗi mọt mẹ nè. Ôi chạc đời chạc đời mà ôn mấy thời tăng lẽ mascara lẽ giống con waterproof con mày có tới sáng mà sáng thương thiệt mà được chưa sáng thấy tranh mình cái pal không tóc chưa tranh cho mình cái song để này để này đưa tóc Oppo Tom Tom đòi Food Panda đặc trưng chun lơ pi à ha ôn lòng cho bay cho bay chẳng nhiều hai cô mai nhung chụp liên mà nói บ้านตากำลังตามฟู้ดแพนด้ากำลังตามฟู้ดแพนด้ามันจะมาเติมโฮเบ้ The Sister ในไอ้เกติสำรอตำงนได้ขึ้นการชื่อจับអ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360 ដឺក្រេដោយភាពច្នៃប្រឌិតខ្ពស់សូមស្វាគមន៍ជាបន្តជាមួយនឹងកម្មវិធីចឹងណាសួរសួរសួរโอ้โหขวัญฮะบักสมปองในกรรมที่บักยืนแต่มาดองมีอารมณ์ท่าเนลเลอร์สมบทแต่มาดองบ้างใช่ชุดหน้าบ้องน้อยมาชดมันเคยทำไม่น่าชมวยนึงหลุดเสื้อแค่นี้คือปัจจัยใจลอยเหมือนแต่ในกรรมที่บักยืนจะส่งตาชดนี่กัดหรือกระชั่วได้กัดบ้องชดน้ำกัดบ้องชั้นชายบ้องจริงจ้าชดเสียในสมัยการอะไรเรือปีตู้มาดองเรือปีตู้ไซโก้ที่ไซโก้พอเราสนุกเหมือนเนี่ยได้บัตรจนสมบทนั่งไงจ้าแต่บัตรให้อันนี้หอทำไมมือเตี้ยอาจารย์หอเคยทำไมประมาณนั้นทำไรประมาณนั้นอันนี้เป็นมวยยังไงล่ะแต่งน้ำแต่งน้ำบังกอนบังกอนแต่แต่อ๋อไซว่าอะไรไซอ่ะจอดหลายตื้อเลยไหนไงจอดหลายตื้ออะไรจอดหนุ่มเป็นเชมตัวมวยไงมุ่งจะจอดกรรมที่ในคิมกับโซมในเยียร์ร้องพรุ่นไอ้แดนเหมือนเซอร์สบายจะจมวยในกระยามีน่ะตาพุทธบัสนียังยังเลือดติ้งก็มองปวดกระปาจะเลยส่งยีใส่กาเอาแต่เล็กบัตรอะไรอย่างส่งเฉลี่ยท่าตาพุทธยังครบถึงกันยังครบถึงการจมวยมีน่ะชานเฮยจุบเชิญให้กอดก็จิกเมนเดลโอ้กูไอ้สไลน์ปะใต้มาเยอะเขายังมีดอกตาอ่อนชัดมากกว่าแต่ยังอ่อนสนิทมากกว่าจ้ะคือยังอ่อนสนิทมากกว่าเลยมีดอกพวกนั้นช่างอ่ะอ๋อเด็กยังยิ่งซาสมาร์กับเลยซาบิยังมีน่ะหายก็มีนี่เหมือนยงไหมกำที่นี่กำที่เดอะอาร์ทีโชว์ยืนท็อปยืนเพลียมอัดสบายชัดมากกว่าจ้ามีดอกตากวดพลายมันดูรวมอันนี้คู่กับน้าตะไทยโอ้ยยังไม่ตกผู้คนทางยงไม่ตกจังยงก็อัดไอ้ตัวมองฮะตัวมัวอะไรอ่อนมองมองตัวโยเพียบปื้อสำหรับคนไหนเนี่ยคนไหนก็ถามมองไม่ลอยช่องใต้คนไหนแม่นี่น่ะอ๋อคู่มองแม่นช่องเต้ยคนใต้ช่องไอ้ท่าคนไหนช่วยก็คนไหนกูก็ทำมาดูหัวอ้างเนี่ยคนไหนเฮ้ยเฮ้ย
พ่อหกเอียงเตียนจังโซโลควอดไอ้จังๆนะแม่นอนทักก็เฉลยให้แท็กเตียนไหมนะจ่าแท็กเตียนแท็กเตียนสำคัญให้แฟนมันแพ้กดนั่นคือสัตว์เตยกรรมทีก่อนรถยังมาสร้างมือเยอะอ่ะนะหาเงินยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งยำไตตะกวาดรับโจรไปรับโจรอ่ะนะยุ่งบ้างกว่าฮอดไม่ไอ้เตียนยังมาโจรใช่ไหมใช่ไหมก็ไอ้ช่วยเขายิ่งกว่ามาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ป่ะสมัยนี้ฮะระเบียบเลยถ้าเตะโจ้ผู้สมัยไงมาป้อนบัวน้อยมาป้อนบัวน้อยกลายบัวนึกว่าปีป้อนปีป้อนสนาเตะโจ้สมัยนี้เตะโจ้โอน Facebook Telegram Instagram โอนบ้องซอยย่อมห้างบ่อยบ่อยจะน้อมย่อมตั้งหมานกลายเป็นป้อนบ้องจะน้อมอยู่ไอ้นั่งย่อมเมียนไอ้แกตั้งเต่าไงย่อมไม่ฉลองย่อมยัยสมัยทำไมขี้มันโจ้ด่าตีตะนักปนใต้ปนใต้มีขี้ย่อมคุบหนึ่งตีตะนักหนึ่งจบคุบหนึ่งตีตะนักหนึ่งอัดบ้านอัดเมียนไอ้แกตั้งเต่าจะน้อมนั่งกี่ฝาฝักอารามยายทองก็ทับโอนหอบอ่านสันเกี่ยวหอบอ่านนี่ก็หายยังไงปู่ยังก็มือตื้อก็เหมือนช่างไปกวาดไอ้เชิญนายยังสนิทมือกวาดไปชูกวาดสลังกวาดไอ้จังก็มีเหมือนอ้อมจัดเรื่องเกมมันหายที่ฝันย่อมันใหญ่เลยจังนะปัตย์ก็ชงได้ถอดหายคังแมนจังโอ้จังสรุปมากคังแต่ไรคังแต่ไรบ่เสียสุขุลบ่เสียสุขุลลอยลอยนะยังเคยมาไอ้เต้าตอนไปอัดชดใบโตมีมือมีเพลงยังใครหายเต้าไหวชนะย่อมจงมือโซรีกันที่นะหายทางแม่นะจ้าเคยใจระบบเป้จ้าเป็นใครเป็นใครเปลี่ยนจ้าข้าก็จะไหนบ่ไหนให้บ่งเตยจะไหนผู้บ่งบ่ไอ้หนึ่งไปยังเตยไหมแกชอบจุ่มนั่งแกจองได้เหมือนกันนะจองได้เหมือนกันนะเราหลายจองได้เป็นเคยนะไม่หลายจองเยอะนะฟรีโอ้โหลอยสายในการคังไทยเตียนแม่คังไทยเตียนหักโจชนะอ๋อเป็นได้ไงน้องมีนาโยมตอนที่อีแวนในอีออนเปียบานเตยก่อนอันท้ายโดยที่นี่บ่ไปนะจุ่มบ่อย่ารอในอีออนเปียให้บ่ไปนะนั่งให้บ่ให้ใจดอนให้ใจดอนได้จังอ๋อโอ้ติกชาติใน Instagram พี่พี่น้องท่านบ่ดอนไงมาพองนะแต่ไปหมอมาข่อยว่ามาพองวงนะก็พลิกแมวได้กับอาการเมาจังยังคําใหม่มึงให้ก็เอาหมันปอนให้กันทีจ้ะตัวเอาหมันปอนนะโอ๊ยสมเล่ซินเอาได้เล่ยิงยิงตรงยิงตรงรบ40,000ล่ะอุ้ยอ๋อเตบ้องอ๋อเตรบประมาณខ្ញុំพลิกบาดให้ปูลให้ได้ធ្វើคู่กับนาวิอัศมมันสมตัวจัดให้ได้ធ្វើให้คู่กับนาสมตัวจัดมื้อนี้ถ้าเปิ้นให้ខ្ញុំយល់អារម្មណ៍ណែដែលធ្លាប់ធ្វើคู่กับนาจ้ะដឹងថាអីគឺគាត់ចង់យកចំណងដៃគាត់មកវិញពួកពេលខ្លះគាត់ទៅកម្មវិធីគេ 4-5 ដងឯងគាត់អត់ដែរបានចំណងដៃនឹងមកវិញអញ្ចឹងគាត់ធ្វើម្ដងតែចៃដនមីណាហៅមនុស្សខុសខាតហៅមនុស្សវិញពុកបងសវកគាត់ចង់ដែរទៀតគាត់សញ្ញេសែកឲ្យណៃទៀតអូចៃអូនស្រែណៃអស់ឲ្យពុកបងទិញក្រៅទៀតបងឲ្យលឿនចៃលុយណាស្អែកខុបខ្ញុំចាចាំស្អែកខុបខ្ញុំចូលរួមបងវាហៅចៃដនរវល់ខាន់ស្អែកនេះអត់ទេស្អែកនឹងឈឺចាំមកខាន់ចេះគុំលក្រោយក្តោយគេទៅមិនទៅរឿងគេយើងហៅទៅឥឡូវបន្តជាមួយនឹងសំណួរតាក់ទងជាមួយនឹងការងារសាច់ការវិញបាទចាមិនខ្ញុំថោកទៀតចូលរឿងបស្តេមកនិយាយក្នុងកម្មវិធីឥឡូវនិយាយរឿងសំណួរសាច់ការរបស់យើងក្នុងកម្មវិធីយើងវិញសម្រាប់សៀកបងប្អូនទាំងគ្នាបានដឹងហើយគាត់គឺជា vlogger ផងអាចណាគេធ្វើតែ make up អត់ទេចេះថាយើងញ៉ាំបងប្អូនគួរតែគេស្គាល់សៀកអីគាត់ vlogger ផង gamer ផងហ្នឹងហើយសម្រាប់អាជីពការងារខាងក្រៅវិញមានដូចជា business ផ្សេងណាទេអត់ទេបងនិយាយតែពេលបច្ចុប្បន្នគឺប៉ុណ្្នឹងឯងបងហ្នឹងឯងបងហ្នឹងឯងចាំមានកម្រោងគិតថានឹងចង់បង្កើតមានបងមានចង់កើតទៅគេតែយើងអត់តន់នេះទេតែគាត់ថាយើងកំពុងតែគិតអញ្ចឹង planning អញ្ចឹងណាបងគាត់ធនធានប្រុសព្រៀនសិស្សចាប់ដើមធ្វើ vlog តាំងពីអាយុប៉ុន្មានដែរព្រោះថានិយាយទៅបងប្រហែលជា4ឆ្នាំ4ឆ្នាំមកកាន់អាយុប៉ុន្មានអឺខ្ញុំមិនដឹងការខ្ញុំមានឆ្នាំទីមកឥឡូវខ្ញុំចាប់ប៉ះជាអត់ដែរធ្វើខួបមែនទេឥឡូវវាប៉ះឯងអត់ដែរធ្វើខួបបងនិយាយទៅខ្ញុំចែកអឺខ្ញុំអត់សូវចូលចិត្តធ្វើខួបឲ្យច្រើនទេខ្ញុំគឺលក្ខណៈហៀងស្ងប់ស្ងាត់ច្រើនអញ្ចឹងបងឃើញខ្ញុំនៅក្រៅសុបាយអញ្ចឹងអត់ទេខ្ញុំពីច្រើនគឺនៅអញ្ចឹងនៅក្នុងបន្ទប់នៅអីអញ្ចឹងទេអូទៅជួបពេទ្យចិត្តសាស្ត្រគាត់មើលស្ទឹកជីកទៅបងថាឲ្យខ្ញុំឯណាធ្វើខួបឯហ្នឹងខ្ញុំអត់ទេនិយាយទៅមិនមែនថាយើងអត់នេះទេក៏ប៉ុន្តែយើងលក្ខណៈយើងចូលចិត្តនៅអត់ទេខ្ញុំពេញសៀក
quạt ở sư sna rồi có lên sao ấy chờ này đang ở trong vlog quạt cứ chưa chặt mờ chẳng quạt rất bông nè yeah ai tha chẳng mà bông chóng mấy ai chóng mấy ta bắt xiệp rồi bông chặt đôi kia cứ bữa nay tiếng mấy ở sư gì mùi nè tiếng hàng tay gì vừa rồi gì vừa rồi gì mình cái đau ấy chứ gì mình cho ai chẳng tay chả mua là hai tay ôn đai thốt lư thà kê thốt vậy đam xị thà xị rắc rư cò mà vậy ờ đôi chị ọt phòng bóng ọt rồi chẳng miên đấy chả pin nè bóng xong bóng gì đấy em bóng xong bóng gì đấy em lấy thằng đứa ôn bóng mình chưa ai cả bóng khơi xị à sao lai mình tên ba bóng mà lai mà tất lai của mình đó ờ chị thoa mà đá mà ngái cứ dậy chạy bóng mà khái cái nhóm lai giờ bài sập màu chúng khái bài sập màu mà khái bài sập màu chân dân chạy tới mà tất nhóm lai phải ngay mình ngay phải màu chút bên này bông ứ nó lai bảo ở đây bông nó bề khoa chẳng lai lai chẳng bề nhưng tục lên chúa á tục tắt tục lai nhưng sao nó chẳng biết nó to chẳng lai nó miền bài pha được còn mong bên nào bên nào bên nào miền bông miền plan dân dân hiệp trong schedule dân hiệp lai chẳng đi thay chỉ thoa mà ngay chẳng nhưng tục bề ngày sai ngày tất cả nhưng sao mày ai nhưng ai những thoa video thoa đây dân tờ thái bờ xanh chỉ ngày chan đo ngày sông chẳng bờ dân thật thoát cái dân thoát nhưng ai skip lai chẳng là dân skip tại bờ ở té vì thay dân thọt chọc hay dân đo toàn non dân lái dân lại to dân từ là người bồn tái dân hiệp schedule lên tầm thử chứ bà nghĩa mà camina với thiên tha mina đôi chia mình liên ca lai cái it mà tái nó một tục quất đôi đây mà khọp chẳng bằng dạ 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 mùa hai đại sao tại covid cái bất club được coi vậy mày ở tây vong đại sao tại nhóm nơi nhóm ăn sơi đã khỏe rồi nhóm ăn sơi chật lại mình được chờ nè tôi chỉ ăn covid cái đó tây vong chẳng tới mấy covid nó cái thử đừng nhóm đây mà đó hay nhóm ở chật bẹp nơi tia chắc nhóm chật đập play đập ấy tôi chỉ bắt xe rồi có bắt nhẹ bắt đây cái đó nhóm chật nơi cái lại nghiệt nghiệt hay miên lưng bò miên tay mình bê khoa ôi ôi môn đừng quất mà sao là bạn quất ai đừng quây con để khoa chứ sao vậy bạn quây con ai rồi tê bằng hàng luôn là bây giờ tua phiêu bằng tê bằng tay bông mơ bò mình chúng mình nhé châu lại cái nạn thằng quây hay bao đai nữa là nó châu miệt ra thì vừa mán rồi thì lên chẳng nhưng đang ở miền Nam mới tiện miền Nam thằng đấy ở sau sắp chân á có ăn lên chụp mình đấy kì ก็จะได้กระดาวโจนงครูนกวาดโอ้ยแล้วก็ให้สตอรี่ยังไงพอไม่เคยไงนั่งเลยไม่ได้เลยสายน้องจะยังจะเมื่อไหร่ผมว่าตัวนี้มีรำนาวใส่ซานเลยไอ้ใครได้ฉันก็อัดจุ๊บเลยอัดจุ๊บมีอัดจุ๊บได้ให้ได้แผลเปลี่ยนยมจะจัดยมจะจัดจำสัตว์มั้งสัตว์น่าเดี๋ยวยมอาจจะมีสมัครเพียบยมจำบ้านคือยมยกเหมือนจำจะได้กระจังจำกระไอจำกระไออัดเถอะมั้งเดี๋ยวแต่จะเจ็บซูนสัตว์เลยนะมั้งจะกระเทือนซูนสัตว์แต่กระดาวยังคือคลาจะยกแล้วไม่ปั้นคลั่งกระดาวเต้บอกมันคือสัตว์แฮมสเตอร์ก้นกระดาวตุ้ยมวยจะแม่นะบอกแฮมสเตอร์สมัยจำบอกให้เวียนจำก็ไม่มันประหยัดให้มาไอเวียจูนวิวจะโจ้ใครเนี่ยไอเนี่ยไม่โจ้ลูกล้วนแม่เหรอไม่ยมด่านเลยยมเอาลูกปูเจยมเอากระดาวยังเต้ยมกันยังกระดาวจมวิ่งได้ยมเออก็โจ้อะไรนั่นยมมันโจ้ได้กระดาวแล้วชั่วโมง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 ชั่วอ่าอาจุยเพียบ้านได้จำนวน follower ล้านดาวปันนาเฮ้ยFacebook อัดดังไอ้บ้องไอ้ Facebook นั่งตาเลือก50,000follower นะแต่เบอร์ไลค์แบบสามสายยังมาดังไหนแต่เบอร์สันจี YouTube ได้จะ50,000ล้าน50,000 subscriber ดังไอ้บ้องยังไงนึกไปแต่ยื่นมีนมา follower ชราจริงยื่นได้ทุกจังใช้เลย follower ยังไงแต่ไม่ใช่ดังมาดังแล้วมันเนี้ยยื่น50,000มา50,000ดอลลาร์บ้างแอร์มองแอร์บ้างจะได้กระทำจังอันเดียวแต่เข้าเรื่องเจ้าเลยอย่าได้บ้องอย่าซาโอ้ยยิ่งอันนี้ยิ่งตัวนี้โอ้โหดึงมยังไงบ้องก็มีนฟอลโลเวอร์เฉินบ้านบ้องดิทานลือตั้งปีบ้องลือทักให้ลุกเพย์ลุกไอ้บ้านรวยมั้งบ้องจับดามมีกับเด็ดจังลุกเพย์นั่นไงไม่จังบ้องไปข้ามบ้องควานรวยจำปรอง
ខ្ញុំមិនដឹងថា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 ខ្ញុំមិន
chạy tại chẳng và nó tu chuyện cái nó YouTube đây mà nó không Facebook vẫn share cho smile episode tim muối đây nhưng cái tập tu chuyện cái cho John Million chiến phí hay mũi tiền mũi mi này mi na ở video đây chị tay lên tay lên ra bong nhập đang ngày bong đang ngày nhưng mới cua trong ngọn cho cái chiếc nhưng vừa là chắc là nhóm mới tới riêng rồi video bọc xí á phía trên ở tập PC có ở Instagram có được chi biết mùi su tập can ở sài sài sen chân tay tập biên ở fan fan có tập bên tha bây giờ mina bị chán anh chân nè chân sầm rap ở xí hay là mina đã thua cất tha riêng mi từ đẹp nó snai hay được như đây lọt chè nhỉ do lọt chè nhỉ có cần lại đôi nơi lơ tin từ đẹp mấy nhau à đã thua mi cũng nứt chân chân đây vậy ta bong ở pi nè dương anh bong bó xẻ mó nó sờ bó xẻ tới rồi mới bong nó có nơi dương sờ bó anh sờ bó đó anh sờ bó ok à lỡ ở tam bát tứ pi nhẹ dương thằng pi nhẹ nó vì lạc nạn dương thực cảm một cái gì lỏ và pi từ bộ mau chẳng hạn nào bọn hay vậy đó si kia si kia tim tim mũi hay si kia si kia si mày tri kia chẳng hạn nào bọn mình á mà ngay đọc pi dương si chồng bạc kia chẳng tứ giờ tôi score bọn ô quần anh chưa tăng sờ vã nữa bắt từ bộ ngay thực ca tứ vì si chồng bạc kia hay dương mẹ bảo lo một cái mềm còn tay dương hoàn toàn chặt đo đồng nạn ca mùi đại chuyển mùi đại sanh hà chẳng hạn nào bọn đại còn là tham pi nhẹ dương hà rầm lo một cái tay đây mẹ rầm sanh như ớt ăn vậy mắt tất đang được mẹ rầm lò mình quạt dương ớt thiên vậy tha rầm mùi nó sờ lánh cứ mùi cỏ rầm mùi nắng còn đàn nè họp ăn mùi chả để chặt snack thon mà nè cái bệnh đâu mà này là nó cứ tình này xa đấy mẹ này ớt thấy bao ớt thấy ớt thấy ớt thấy đúng rồi này mình đứng chả lắm chớ nè là bệnh đâu mà ớt tăng ấy là bạc cát đó vâng ta một tình này ớt tình này vâng tranh châu tranh châu tranh châu trời giới giới chúng ta tranh châu kia toàn hồ khơi nè đại kia thử ở châu bật cát sản bóng hồng cho hai đứa bạn mina đứng cho ba mẹ lấy trẻ hai đứa bạn mina đứng cho ba mẹ của tha bé đố chứ bé đố nó bỏ xị đấy anh đi khơi xong kia mình ta pi nè nó một bờ ban câu nó một sao mà anh đi một câu nó cắt tay mình liền chả con bỏ cắt nó bao con mà con chạy cắt tay ai nâng ai a cô tặng quen cho cắt tay bao ngày mình cắt tay bóng cam đạt rồi chả bạn tôi vô à mùi tiệt đai miên ở rắm bạch chan ở nơi bên đầm nina sasna cho mùi nâng đẹp xem bay khỏi tạm về sáng nha hả? Bây khai chẳng có na thua về nhưng thỏi chất sinh ra dạng tới đầu về khi có chất sinh mùi đẹp xây phải làm biết rõ mà còn là thay à rõ mùi nó biêu mình từ thay ấy vì đo cái nặng dương từ phía trên đây nè má gọi thay dương feel out comfort của đôi già từ lọ để già sai dương thòi một khi dương về tập anh ngay bọn mình từ lời chờ thằng lớp của nhau mẹ bọn ngoài anh phóng miên sa từ bọn mấy cùng biết nâng nọ rồi bọn chứ này tập pi ai dùng về thì ca này chị về thì cái là bởi bằng hang pi rắm để miên cho bốc nên tao phân hóa này có xua chở mẹ trong đăng pi này tao nói tao này đang dễ với mẹ này bông dương còn là dễ anh nó dương thọp dễ không cam thì sáng còn tay nhưng còn là dễ tham dương bộ dương ngọt ăn cái này bộ dương bật cho mẹ rắm đo một cái này thọp na cho nó trong su mina mình ta đai miên mi rắm thắp pi để phơi cam một cốt chui chất cốt clang rồi hai nơi pi để bắt cốt mi rắm mình nhưng vậy to ta đấy nhưng mà trong là đấy nhưng vậy đồng sĩ trong là papa đó là đai cu xe nhỉ cứ tôi bây giờ nhóm thọt mới quát xuống mà anh tên quát chỉ đáy cung phố mà nè đấy mẹ ắt thôi nhóm mẹ rõm thăm biên sống tiết hay cứ xuống đây ha bà rỗ nhóm tên là tập mặt chẳng á quát thay mỏng khay xa sớm mặt chẳng cứ xuống mà anh tên hay hay quát ắt ai quát tay đấy chui ở thua ai rõm nhóm nó bây giờ có bụng tật thọt nắng á mẹ rõm lộ sợ bái đi hát mẹ ôi mình nghĩ mình tu pro nàng chẳng thể ôn chứ nay mẹ rõm thăm ăn chân nó bây giờ xịa quát thọt và lọc cho mối nân dày dày xê chẳng á nay mẹ này bây giờ rắm ăn cái thằng chứ tụ nó mà miền ảnh đừng lo mà tại cái thằng ở đây mà bóng nhiệt của phía chớ nó bị ô quát cứ mình tha chụp mùi đây cô nam tôi sẽ ta lo mờ nó chẳng tới nhóm cái châu chân mờ đấy play cho hai rắm khăng khăng ấy ở miền tây lấy trẻ mình đừng á mà sân chợ sờ lạnh kia mờ một kia ở play đó là nhiều mặt tiền nè à sau mày tập tí mờ một kia mờ một kia bóng chẳng vậy mày ảnh nhóm bữa sân chợ sân chợ sân yên kia cứ miền trận lời kia mờ tới mình mờ đấy ai giờ ai giờ sống cái gì à tôi còn thi nhưng cầm thi miền đã chăng một sân máy chăng đang rõ mới nó bắt đầu bị bùi nhưng thấy chăng là bảy thôi đài máy chúng mới băng cốt mạng mơ một khe mơ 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 mơ
đang ngày tham mơ tư bà hay camera chạm với cho ba bà chạm ai xuống xuống cho ba số nó có bộ mày mày mơ một mina như mơ một xiên hay xuống này không phải thấy chấm nhắm yên môn ba đây không chắc đã yên tay cũng ấy thế tao mới đi vậy chắc là bảo yên yên dương bả vậy đó đặc biệt bao phôi bao dương con cắt thì cái đấy bà khách lại chân nắng cái đã sờ lòng mọi chân này anh tin nhầm gì mấy bà sinh chỉ pin nè con vô cái mền á chờ lâu rồi con vô rồi rồi mấy bà sinh pin nè con lạnh cái mền này dương bà hai chỉ sờ mày mưa lọc quạt này bị phù lọc quạt à chỉ vật phò quạt nắng á bị khát nó bị mẹ mẹ miền câu bị mưa câu bị sương nhẹ câu chờ bị liệt tay ແລະគេអស់ណែអានេះគេដាក់ទឹកអត់មិនខឹងចេះចុះអស់មកអូទាហោថាបងមួយសារវ៉ាន់មានតំណែងថាគាត់អញ្ចេះដែរដោយសារអញ្ចេះសៀកនឹងមីណាមានហ្វេនច្រើនពេលដែលគាត់នៅមានចិត្តមើលគ្នាហើយគាត់នៅក្មេងតោះនឹងច្បាស់ហើយមួយទៀតហ្វេននឹងគាត់ដោយសារគាត់ឆ្លាញ់ឡើងពេកគាត់អាចទៅហកកន្លែងសាកសិទ្ធិច្រើនម្នាក់ម្នាក់អត់ធុកមិនសៃមិនសៃម្នាក់អញ្ចឹងគេអាចបន់សន់ថ្ងៃក្រោយអាចពីនឹងឆ្លាញ់នេះបានអូគេថាផ្ល
cứ chia ôn sấy cứ chia đà ra mà đấy quất bậc cai hoắm bậc cai chiếng hoắm bên cái tha sexy sạch mình tên sạch thì tôi còn lang chút mưa à cho ta miền ở bờ đẹp ôn cái tha ôn trong sầm đáy cây pì cả chiếng rồng thì trong sầm đáy đấy ngay bọc trong sầm đáy trong sầm đáy đấy sao ta nhóm cát máu pì đau máu cứ nhóm chút chút mưa hướng mưa cây sầm đáy chẳng ai nào bọc chả bật đập pê thà lan bật bọc bạc nhóm cứ hoắm chung với chiếng chả bật tay nhóm có trong bật đọc à sầm tập hiệp năng mũi tiền đáp buổi vì chỉ ai để nhóm sầm đáy tăng bị khmer mà ấy cứ cả sầm đáy năng bọc cả sầm đáy ta khơi mi na sầm đáy bán chọn hướng cô sầm đáy ta nhóm sầm đáy man pì bạn bay hướng bọc bạn bay hướng ta chẳng chạm chip ai hay thay lại nè sụp tay mà đong phải sầm đáy mày nè chả hay nhóm chẳng ở chạm chip năng mũi tranh tới cứ new face mong mong. Oh. Alas sum sua tu Mina chi bot. Ba san chi ai samlap chit bo roh na mne ta Mina nung chreu rue yok nea na. Hai ai ba nyom thoe samlap bong. Tam rue ai sua cha samnuol. Ala mien. Ala yeu mai utihon na ke chngai ala 3 nea nyom bong. Ya ro si hai nyom. Cha lai da mong tiet ha. Ai samlap bo nyom samlap chit ha men samlap. Samlap chit ha men samlap. Chit ha bong ha. Cha samlap chit nyom ala ngi nyom dai thoang na bong. Nyom sko bong nyom snat muoy bong sia chern chieng bong tam pi. Nang. Nang ai chang nyom dang chit kwat chern ning ke bo samlap nyom samlap chit kwat bi ta ko kwat prien pe. Ha? Mot prien pe. Nang ai samlap sia khoj ho. Cha khoj. Khoj ko som nai bong. Bọn prien. Hai nay ban nhiet dang ta kwat khoj. Yeung chai tu sap kwat rue ko mai. Còn mơ có đang thật khôi đường nè, nó không có đang thật khôi. Ờ, thế nhóm chụp xếp mơ tất, có chìa sập kìa bộ. Tại sao bông đủ bảo đôi kia chăng bông căn chương đôi kia dùm đâm nó? Nô, ờ, bê kia. Nó xúc bông nhà rô mới tiết. Bê kia bông, mãi nè, xa bông. Bê kia bông có miền là... Bê kia bông có miền là nhiên, nhiên bông năng trong chuồng này. Ờ, bê kia mà đủ khổng nè. Còn là một giấy... Họ mơ. Ê, dưng nhiên bông. Còn là bê đài mà đủ bông mà nè, đã quan hệ đẹp khai tại căn sở chờ nè. Bạn ấy thà quát mình tuôn chơi được mẹ đang em. Bạn ấy thà quát có bố tại mưa mình đẹp tiệt. Bạn ấy ca đại quan gì đấy con trong đường thà tao mình đẹp xây nắng. Mẹ làm thà bà chán có lắm. Bà sân chìa bà chán bạn ấy thà dương a chiên tờ hộ anh ạ. Cô chú mùi khi này bàn chẳng bê đại bàn hãy kịp đại cho hay. Xây ra mình đang chân bro ấy. Ở đây con dạy thời bông, con dạy thời. Bà sân chiên dạy chứ thay chứ anh ạ, cô thức bố ai sẽ lành sống bán. Bà này cái hiê bông hả? Hiê thế hả? Hiê ngục. Lấy yên xua từ căn xịa của hình xâm rạp nè rì bộ phên á, để xịa cất thang nè bê đã quạt xa rạp hiếp. Sẽ lành dương hơi á, dương rốt kịch bị quạt. Ồ, cây xa rạp hiếp quạt bình. Bà. Bà nó mạnh dạy quá. Dạy tớ. Feel uncomfortable. Dạy tớ. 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 Hồi hốt mà. Đọc luôn mà. Vậy tới quạt hiện khắc mai hiện nghiệt hiện. Thôi mà hết mấy hết vậy tới xùm rác cái phong. Chẳng vậy thay đi vậy nè. Hiện nghiệt hiện thông đi tư. Hiện khắc mai vậy nè. Vậy nè. Được anh nhớ. Mẹ làm bài hai à? Ở đây. Bông mẹ. Bông mẹ. Nắng ấy mẹ nát cái bông. Bông làng xa nó vậy. Bông sạch thì xót xây nhanh. Mục ui bông. Bà dân chỉ xe ạ vô nhầm cho ta. Thế
Ta xây ta xây rúa. Vậy vậy tới thêm những cái quả chung là cái xong. Na mong vậy lấy tam pa tư ở dương mình sống khang từ lâu sống rõ hay đó. Mà rồi thì rồi đi tam pa tư bột xong mà ta sẽ đặt chờ. Là ngày chắc là ta sẽ đặt sống khang mình tên. Bà sân chỉ đi tha cột mình xây xa mới còn mình tái sẽ đặt con lõ sẽ đặt cột sẽ dựa cho tục đặt mùi dương cột anh chẳng nghe nào không? Cha biết đẹp nam phong phanh cái bông nên là ai ta bắt đôi nhung vậy chẳng sống rõ hết trở nó nào cậu con cái chẳng. Anh kia dựa cho tục đặt nha nè. ក៏ច្រើនឡើងយើងបងប្រកាសមីណាវិញយើងកន្លែងឃើញថាបងប្អូនអាចពុទ្ធទស្សនាដូចគ្នាគឺទទួលស្គាល់ចំពោះសមត្ថភាពនៃការរាល់របស់គាត់គឺពិតជាអស្ចារ្យមែនតើអាចតែពេលយើងមើលម្ដងយើងភ្លឹកហ្មងចា៎ក្បាច់របស់គាត់ចកកគាត់លួយមែនតើប៉ុន្តែយើងមិនអាចបានដឹងថានៅពីក្រោយនៃភាពមានសមត្ថភាពរបស់គាត់បែបនេះថាតើគាត់បានតស៊ូវឹកហាត់មានបែបណាខ្លះចឹងមីណាអាចជួយប្រាប់បានទេអូយាយហឹងហាត់វិញដោយសារតែខ្ញុំនៅក្នុងក្រុ
ấy nè nhóm có chấm nái pe tới lời ca hát nâng chờn mình tên đời xa tại nhóm sờ lánh về chẳng tới nhóm bị rắm nhóm miên ở cùng lắng chết chấm nái tới lời pe vừa liền để nhóm hát nâng vậy tới một ngày nhóm hát vừa xin chị bật thắm mấy nè bật original song thắm mấy cứ khi chờ bật nhóm cứ sao tại miên quay hoàng hai sao tại kết cùng nợ hát tham dương họ quay hoàng thắm mấy để tranh bị khuôn ai mau chẳng nói ta gọi tha cục có bài đặt ăn nhóm phơi khuôn ai cái đây nhóm miên cầm hoàng ấy quạt chuôi này chẳng nói đời xa tại nhóm thở phật hơi lời chiến phong lời ấy phong để tái cục pe để nhóm hát cứ ở nhóm chụp này pe đo tùng pơ tầm bảy màu và tay mền hát tùng pơ bảy màu chúa bên nhóm ai đang đo clear sờ mẹ cả lạc mau ta ấy ấy cả lạc mau cái màu mẹ chút chà chút đam miên ở pe muối đây tha hát là hốt đo cái này thứ cá bật nè chà bật hơi dương ở to ở lòng hát để chà đây ta hát to nó ôi bong á ở đây nè ở đây bong nhóm vậy ta thay nhưng mà chơi chơi to lại xe ô chơi cái bật đẹp kia cái miếng phượng bông chà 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 đừng bật đừng anh bong cho xíu mình bạn nhóm bong à ta quay lại chụp rồi nhau chơi bò dương con cá bạc cao chụp một những concept thay thay con cá bạc cao chụp một những ô lòng bò dương chẳng hạn bạn vậy tới chè bò chè tu tới chè thon mà nát một quạt mưa một thời những sao chụp bài với người ta ô này sủa la thời tiết tắc bàn lôi chẳng hạn còn bên tái còn đặt đằng hà story bị hàng gì mà chè thon mà nát những thẻ bò chẳng bờ sân chỉ nhôm ăn ăn miên ở càng nghe mới thấy con cá la dễ nhôm thở miên peo chờ người ta sẽ mà ca thôi không thèm thôi nhôm nằng nằng hay nhôm nhôm có pe khác còn mấy nhà rõ người ta chọn bóng bóng ghế nâng trao đây vậy tam thuận mà ta là sai dương ban lôi dương trời đây dương dương vả chúng ta sập mau mặt hai ba sập mau mà mặt hai hay mà ngày thèm mau bóng chân dương thử chạy pe thèm mau mà ngày cứ ôi ta lư về một chân dương khát pe thèm mau ba đêm ngày thôi dương thử cái ta lư còn sập hay còn sập nó à lời nó cứ dương mình thêm miền này chẳng nên chân dương chạy mau thử chạy dương mình mau nè dương mình thêm một tia ra lấy mau đập mũ mau đập mũ như sao tam lai ghẹ mà nhung bật đầu mỏng pì chân trở bay mau nó cứ nhung bật mẹ lai ghẹ mà chuyện ngoài ngày này chấn dương so pe và hai đo một bấy dương chập đầu pe khai chấn dương mình thiên nhân từ mà sao thì dương chập đầu phổ ai đi bơ dương mình thiên bay buôn hẹp nhẹ đó còn chập đầu cái tài chấn còn mình ai đi còn propose mà rồi chấn dương chập đầu vậy thì ô ai đi nó mệt đá dương ai chân này với tao mệt tiết dương đi chân từ hay pe chở nó pe đẻ dương ai dương coi kênh nó khơi bọn pe chở cứ youtube bọn can help dương á dương ai trôi tới tầm mưa channel bọn tay tới đại con bên concept apply play chấn dương ai vô nắng nằm bay chân này với thay bị lười nắng liền từ chấn đức ha mà ngày ngày cái thường blogger like game cái tài ca nghe là hot ở đây cái bài cái tất cái thế bong ngỏ thì vậy bài mới cái tiền toàn tiền toàn cứ phải bắt cái nhóm đại skip mỏng vậy đó còn là tam bắt viết tờ lụa phong mỏng còn nó dưng mất dưng clean mỏng dưng clean hai xe mỏng hay nó bây để dưng clean nó dưng cái đại chạy mỏng chả cho xịt thơm ở tua ba này cà ri côn pi ở bảy mật để cọ ri côn dưng tha à còn sắp dưng không phơi trong ngót để cọ ri côn thay dưng cho cái từ bốn chờ nào từ bốn chờ nay dưng sắp xa thì đang chờ nó tay để xa ở không bắn tập bóng cứ sập bạc cỏ rỏm dưng bông cứ nhóm hiên vậy mỏng cứ đang đập bạc co để dưỡng khơi tôi mà chờ đầu à vậy để nhông điều chuẩn bị đằng tay nhà hai đập o nó cứ nhông mặt mơ còn mình một nhông suy dưỡng mặt mơ một là ngày từ xa bởi sân gì dưỡng mơ tới vì thời dưỡng bạc co dưỡng mơ tại trong cái thời dưỡng bạc thực trận chắc là nó cái chỉ thịt môi hay nhông khơi nhỏ bông o này quạt chập làm start up màu bị từ bổ này khơi bị chờ anh chụp tay nhà hai đang chờ nè là ngày bổ từ bổ game mi photo city
Ở đây là bây giờ dân khó khơi cái lấy mơ tha bông bồn ở lấy cứ quạt vô đằng chờ bằng sơ tiền nữa bị về đà có khỏi tê cứ quạt vô đằng chờ này ca lên soi bàn chạy bàn cho bạc chẳng hạn chẳng có ô con bông bồn là sao đã bông bồn bao mình bông bồn quạt mình đi con những con dân mình đang này bằng tay xong không nay mùi tha đi con bạc thà bà nà cũng đi con bạc cho lấy thơ ở bị xong đấy bông bồn nó ai nhận bạc qua nó bụi dương là chỉ nhận bạc ngay ở bông bồn sửa cứ tròn khăn mình tên bây giờ bông bồn mơ cảm tin cho ngó tay chụp ra sao là bạc khổ rụ ở từ máu cứ vô mấy miên bằng nha stress cất tròn để sang khơi của mình khơi anh đã có cho sập luôn chẳng đi hai người kia tha bị sầm đây ai sập lập được ba mỗi bên tiếp bông bông này cất thành những cột xe và hai thở mà để tin cho tới ban chờ phải và ta mà để tin cái cột xe là o mình o nó cứ cài cất bông mình đứng tại ban khơi nhé cất chuột họp khai họp cho làm cho các bảo vệ chất ai những cất ai khóc tiệt luôn nhỉ hay ở bông có miên sơn đồng bông người ta xịn á anh ấy không nên bông chỉ để thắp bông ba bông ba sách bông nó pê đẹp ở miền cực lái nhá tập cực lái vay á cực lái nữa nữa đẹp sôi rồi bông mua tại chụp bà lên ghé mà nó bê đẹp mẹ bà bốn chạy bê bà mau ở tờ ghé mấy bà bốn tốt cháu chọc á bông tốt sân tờ bông chăm lại chọc tờ ý chung ca chung ca bạn sẽ tốt bát nữa bông ơi nở ấy ôi cái lục mốt dây lục mốt lục mốt này chúng ta kia ấy bê khla mẹ nè bê khla dương cơ tha lên lên bà tay bê khla plot viện dây dây ấy nè dây chân ai dây chân ai dây chân ai chắc sản phẩm si ai miền PA làm nhà từ ở ôn để quạt chi sờ coi để quạt sờ lại bài youtuber để ôn chẳng á ai đẹp tốt ba cái lực lạc lại chẳng vậy chẳng tập chặt của quạt mỏng dần giờ của quạt cho bạn luôn ấy hay nhom mở nhom vậy tới anh nhà rõm nhom mỏng á chỉ nhận để thôi video mà rú cái này xong nhãn tay nay có thể hiện chập bị chia lại này từ xa tay anh đang sầm khăn mình trên foundation sản phẩm ca dương hiện đó bờ xanh chiều nó pe đại dương chập đam thua đi nhưng thôi đó giờ chụp trái dương bạn ta hiện với nhau còn bàn tay bên sân dương chụp trái do mẹ làm hiện một cầm là sai lôi mau rồi là bậy ấy chụp đi đầu tiên tao với bà bạn với papa đang sắc xa chờ chấn là tay để ca sắc xa dương ở sân tùng tài lý dương tình dậy một cái bà bạn một cái tôi dương tình điền một client của bà bạn này chấn này chấn tam bắt tới là đi view sẹm nhóm cứ với trăm pe lò sẹm nhóm hiện đo cho nam thì mua hay nhóm chụp đam hỏi một nhóm anh đang thử ấy vậy tức nhóm anh đang thử ấy liền một hay nhóm cái thang bởi nhóm nơi tàng chấn nhóm thông lá nhóm chăm một con câu nữa mày nhóm họ nhóm cất một hay mà ngày ngáy nhóm quay ta không bị nhóm ngày ngáy nhóm quay thật cất à hưởng đang hay nhưng chơi thật tư thơ ni thơ nu thơ ni thơ nu hay đọc bài hay dương ở chập ra mau mùa này tới hay được bạn lùi dương ở expect hay dương thời ca đang tệ dương còn là hai dương dương thon lên chẳng hạn mong bạn tịch chui gì những đấy hay dương cất tay dương chập thời ca off với dây thòng ra đọc bài ngay à chỉ vật dương á này còn tay ở bài bài ban phát đồ này bây giờ nhóm hiện xem buồn đang tới dương chập ra mở bây giờ miền ca bông bông quạt quan thổ ấy chẳng tới, rồi quạt sờ lạnh quạt ấy chẳng tới, khay ăn quạt trời màu, má dương màn lôi, bây giờ sao mà xin chia quạt ban ca sa sa bọc điện từ lùng từ lý, xong bây giờ ca nghe bật lọc là quạt phơi trên móc cứ lẽ là tha pô pin đòi, bà miền ca sắc xa ấy lẽ là mưa máu với ông đi cơ, ông miền ca trong ai trong a đưa cổ mưa máu với cô linh máu lơ pê anh chẳng tới, bà hôm nay trong tháp bông trời ăn mà, thế, miền ca cột ấy chẳng chẳng, cha thầm thở. Tam bắt ảnh đang là o mình tên là nó hay phụ quạt như bờ sân gì phụ quạt kết thúc phụ quạt cho ba mùi ca nghe năng hết phụ quạt star tới ở kho thêm nhiều về thầu mà quạt không lấy ca sắp xa năng ngày hay không thật tới từ xa là năng bị hiện thật phải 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 dùng thế nhưng còn sân không tha ôi dân thơ viên chốt chảy dân ọt dân ai cần chân mang này nè khác còn ai thơ là mặt hai bị khác còn vớt đây nè khác tiếp ai thật đồ gì mà chân nam bị chân nam còn vớt này chân ai nắng thời ca commitment khăn mình tên bọn sầm nhập và nắng hay chân quạt thời thiểm luôn cho buồn là năng đây chỉ negative comment đôi chỉ ở sầm biệt bị cửa xa sẽ ta quạt thành chuột không mẹ cho ba là quạt trăng thơ nắng cửa xa quạt ok rồi quạt đấy là ngày đi nhông trắng ba mẹ nhông bị từ bốn quạt ở đây người ta thơ tới ấy cô này chụp thơ tới là ngày miền ba đấy tê ấy pe nắng nhông ban lôi mà rỗi nhông vô tờ kẹp quạt đó nè thằng quạt nhông ban lôi mà rỗi quạt sờ chất mình đèn tao bé cái bắt đầu khâu mà nó lôi nè là ngày có thay anh thà men men là việc kẹp bó cái bao nhiêu men đó pe hết rồi dương đang tập thơ nó dương đa tới với ban dương tập tuồi còn tay chạy phơi tới bị chạy tập từ một từ vì nó những thường hồi lôi YouTube vậy chẳng á đấy rồi cái đó biết thích tham chứ nơi bong thử được luôn chắc có sao đẹp này là có miên là smart tiếp không tập bay hiền bắt to ở smart tiếp không nè hiền bắt to mến anh đang bị chạy ồn si so từ lơ mình được bạn thì con nè anh đây những trang để sai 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 con vậy thay hiền bắt to chẳng chắc biết tôi giang na cả đó tôi dương sài hàng nó tay dương áp cái bắt băng ca sa sa ở bắt băng ca sa sa lan này để sao dương thời hiện là chắc là bởi tôi do chúng này bắt tham để sai cọt miên cọt miên pe và lý cọt miên ở tham ca để chơi chẳng chả chắc là mẹ con đã đón miên khoa khát mình anh đang vi mập mập bài đấy hay những cái thà nó cứ
thay hướng sầm nọc chết nhom này thay hướng sầm nọc chết nhom này ai giờ con thằng mình tên lấy cái bài tiếng nữa anh nói là ba lấy cái chú sọ lấy cái chú cái phong cái trẻ không ai tay nhưng đăng bài cào con trở nái mà xong rôm giống là đăng từ chỉ vật con từ môn đăng bài cha to su con bài đo sập ngay đừng giống từ hay giờ được con chẳng con chỉ không ai sợ mẹ lại không phẳng khăn mình thế này con bài đo sập ngay đừng giống á hay nhà con khi mơ mắt cái ta con ô cô này còn ba giống á trẻ mơ nhưng chắc con mấy con nè thu thi ở đây bong con ở đi sạt sao thì môn giống á nặng lại bong ở đâu này vậy chứ thế vậy to mà nhưng vậy lên chân vậy lên chân nhau ok đó bây giờ tới quạt của phòng phẳng không ai ban chụp được cam anh ấy chẳng tới hàng cầm phone chui quạt anh chẳng tới ban đó quạt đó sập ngay đang chẳng tới anh chỉ biết ban nó cao bị muốn bảo bạn đang cầm đặt nào đây cao bị muốn bây giờ tới nhung hiện ban thẩm thân ti phe mấy bông nhung hiện nhung từ bốn nhung cái hai nhung từ hiện ông cả nâng miên phía sạc máy miên phía sạc ông lệ và tay ông lệ nâng cứ nhung hiện ban đấy hết và hay cái chui nhung ban ở dễ nhung hiện ban thẩm e đó sệt e và e thoa là bà ban đang ngày bông anh miên bị e thun thun này để hái ban cái chui nhung từ hiện mặt tây là ruột hai nhóm nặng một tay là ô đó nặng thì mười thì pi thì bay thì buồn thậm thì buồn của sao nhóm chạp đang khăng tới nhóm cứ hiện ai cái thang nhóm nơi mũi mạng ban dối nhóm khơi ca lụa hồ si bọc quát nhóm cứ hiện tám nhóm cứ chạy có lụa cũng thiệt côn mà từ bốn quát ở cả tâm ca tâm tại cả nhóm máu quát vậy tao quát miên bàn nhà hai vui đâu phải cả nhóm máu cả tăng được thun tới chẳng hạn á khóa tới bọn chị chơi tới để sao tại nhóm miên bóng ôn hơi giờ bóng ôn nhóm quát quát bà vậy tao bà bóng chân tới có mạng nhóm quát thử vô ngài chi bị phiền nâng mình ai của nhóm nó tu tại đọc p nhóm đọc thạ tị bốn nhóm ở đọc chấm tung đọc chấm nhóm thấy bao đây tị bốn phải dùng bốn chấm chà nâng tung bốn chấm đọc chấm nâng nhóm ở ai ở mơ ta mạ nhóm chui lụa mạ chui ấy chẳng á nhóm đặt con hay đặt chạy lụa cùng tiêu cô nó khỏi nhóm ta lụa tam mò tần lệ lụa ấy hay lụa ca nơi bằng đằng ca nhóm lụa chân này phiền nhóm lụa cùng tiêu cô lụa phong khú ấy lụa ở tai bên nó bồng tiêu con nhóm unique nhất nhóm lụa tam mạ để nhóm đặt chợ hay đặt lồng cam hay đặt bồng tiêu nó không nồng bồng tiêu để chợ ăn hơi chẳng tới ở viên cái đai quan dù hơi ở nhóm lụa chắp pin ngày tới một ngày được xa tài bong khơi nhé chợ đặc biệt nhóm cứ ở chợ chợ vậy chờ vậy lê như chẳng á bàn tay và tha viên này khác có bọc cam nhóm mới còn khơi nhóm khmer chẳng tới quạt chui tinh chui ấy chẳng tới nhóm lụa đặt chừng mạ nhóm đi rồi à tới thì chôn đấy nè ủa à sa tới cột bóng đông ca hả bóng đông ca cái bóng chân mắt lên này mũi chân lắm này lụa thọ đô lụa ca lụa tiền lụa thua cái chân tay nay thốt lụa hay ọt bàn lôi bị họ ca họ lụa đô này vậy tới nhưng mà vậy tới lụa ọt đắt cứ tay tầm miền phần tay nhưng ọt nơi mà còn lại như bóng đưa giang na còn nhưng giang thôi nó còn thở ban mà mến tôi còn bay hiểu mà teo bên này để xa tôi chỉ lụa sao nhưng ai tức lụa nó ai tiệt bàn có tha vì hiện ở Japan để dùng công ty cô vì nó sao lấy chẳng vì sao chứ ngang vì bắt con hoàn được hiệp ấy chẳng hết á còn tay giang nát còn nhóm thời đau lụa là hốt tôi chỉ đau mau mình đọc vô cái đấy và tay nhóm ở lụa chuẩn nón cứ thầm pin đọc ấy cứ cái bật hay mà đông tiền nhóm chẳng á hiện mau với nhau lại cụ thân ạ chẳng tới du bằng phát mau mình đọc lụa tầng hà pleang tầng ấy chẳng tới thầm mấy ban đôi mà tay về nếp ai mau đây là tay ban này bỏ nếp để mạng con khơi dương hot chẳng hết còn đài áo dương được còn gì vì sao mà khi thay con hot art ấy chẳng hạn tăng đau máu vì muốn máu cứ nhóm ăn sợ nhóm dễ đứt trở đập bật nhóm cứ ăn dễ chờ này đỏ chỗ đó tè ở chỗ đó tè khi nhóm ăn dễ chờ này chẳng tới mà tôi còn ăn dễ của con đăng thay nhóm kết ấy đây hay nhóm có ăn sợ kết đăng đấy ha mà con kết ấy vì nhóm nhưng mà đăng hay nhưng mà khoa lệ nhưng mà khoa lệ nhưng mà đăng mỏng và tái và kết vì à lấy nó với nhóm kết vì muốn tôi với nhóm con đăng thay nhóm kết ấy chẳng tới bọn con ăn dễ của ấy mà được nhóm chắp bắp bò rồi chẳng tới tôi chỉ ấy cái đó con khỏi thang mong bài cứ thở tầm miền ắt đã ắt bài thở tầm miền quát thôi ơi là hột chắc tới nhưng mà xây châu cho khèn bài nhưng cái ta hưởng hồ si tặng tặng mê màu mà lôi máu nhưng châu nhưng giỏi quát chẳng tới hưởng cho khèn bài nhưng mà xây châu lại hưởng thở ấy cặp thở tầm hay nhưng tranh từ hồ si ấy chỉ cầm lăng chắc đại thôi ai mình là prang prang to năng ngày vâng năng ngày đại sai đại đại sa ta đọc pe cho đọc tiếc nhưng miền mạng năng cái nào ắt chẳng khơi anh mạng quát khuyên dương khổ ra dương khổ ông bà này chứ còn ngay ôn nơi từ mùi mạng tập đi nè chà bông cho bông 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 nhóm quạt quạt đáp lời khó vậy khai tập bông ta bảo ta quạt mấy ta quạt từ từ chua rồi quạt ấy quạt là tha quạt thôi ca ta quạt mình phụ mà quạt đa lên sửa bài chà quạt đa lên sửa bài còn ta lời nâng cứ quạt là dụ chờ này quạt bông nhóm đọc đi chứ nằm nhóm chứ nằm ở sáng quạt cả chứ nằm ở sáng chứ quạt bông là tùy ta lời nâng cứ quạt quạt plak đô chờ hay quạt tại lọc màu bây nhé, bởi tay con ăn nơi tèo là hồ để con ăn chụp cái mà đông phí đông được xa đi chông cái chẳng hả bọn con ăn nơi thở cái bà ách bọc bê và liệt thôi khỏi với mình là cái thang nâng chăng thua về khá đà bọc bê và liệt thôi khỏi với cứ nhung nâng ớt sẽ đã bọc nhung này
Để sao tập bên nó cứ quạt phơ quạt ở biển quạt phở phơ không xa chẳng hạn á hay nhưng sạch lên cô ạ chờ ចិត្តតែពេលហ្នឹងមកចាប់តែគាត់លេងទាំងអស់គ្រូសាស្ត្រហ្នឹងកើតតែប៉ះពាល់ដែលចិត្តខាងមិនដឹងថាជួលគេដែរនៅតែជួលមែនតែជួលមកឥឡូវខ្ញុំនៅតែជួលនេះគាត់ថាឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំហត់តែជួលនេះគាត់ថាឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំហត់តែជួលដែរវាផ្សារជាងមុនផ្សារជាងមុនពីមុនខ្ញុំនៅតែឈើហើយខ្ញុំដេញគាត់ទៅគាត់គាត់ស្រឡាញ់ខ្ញុំជាងម៉ាក់ខ្ញុំបងខ្ញុំណាគាត់ស្រឡាញ់ខ្ញុំជាងម៉ាក់ខ្
nhóm dễ có sắp nhóm này sắp trên mạng tiền hay nhóm về cái đấy tôi cứ nhưng mà cho cái này cái thứ bảo mẹ tôi dự bóng lưu này cái đời chẳng tới nhóm xây đặt quá thôi nhóm dễ mà mặt xuống tốt ngại chứ nhá dễ chẳng bộ bị khám ấy ngọt nhóm chào hay quạt chạy tư vô mỏng quạt cục ở bầy cục nâng cái nông tiết nâng hay quạt đá chạy tư mỏng hay chạp tăng về nâng máu quạt thuộc chạy bị tèo bây tư vôn chạy nàm hay quạt màu bình ta lực trong khỏi ni chân bơ chạy nàm ấy hay bạn mà chụp cái này là lỡ bình nâng chụp lỡ đai bà hay bớt dân dịp bê nâng thật lọc tư vinh tư nhầm áp xảy đã quạt chân tiết ấy phù nẹ nà quạt chưa chất khuôn ai xảy đã chưa xa mời đợt khuôn ai xảy lãnh thờ ghê bông nâng ấy hay chân tư bàn bê nâng tư vông nhầm chênh tư mã quạt chạp vào đau mở sngạt chớn hay nhóm mùi mạ có tâm tà áp sơn dễ như trần một tay nhóm đang tâm hưởng hồ lỗi của nhóm đôi phép trong nhóm cổ tạc vì khâm mà hồi chân thương mạch ơi thà khổ sao và sao là miên cả lại đến nơi hay miên nhắm cục khoán miên xong về đại cục khoán hay nhóm mẹ hỏi tâm mục tiệt ấy đã xa máy tha bà sân chỉ dương cát môi chỉ cô nẹ đã miên lôi cục khoán á mi nà đang thuê đà nhóm đừng bác xa lá một điểm hay mình nghe thà chân hiền to đài nữa phụ nhung mà nếu như chưa chất hiện vòng tay nhưng mà mình sẽ bảo tập hiện chẳng tới lấy sao thì nhung khoác hạt tao bảo sao chị nhung mình sẽ bảo tập hiện nhung đang hiện sâu để ban chớn và nhung chỉ nơi cô ở khu sa môi để thu thế nhưng mà hiện sâu ban chớn giờ chúng lại đơn nó chớn là bây tới chạy mình lễ mà ăn nhung đừng nhưng mà đang tham vì thi mà dây tay nhung trắng thôi chị dây tay nhung trắng miên sẽ làm bùi là bây và cái cả ông rôm chẳng nơi về đại dương chưa mà đó bên ấy ta dương đại vậy à riêng không chắc nó tập kẹp bông sấy tha và sân bên nó bông sung tục là nhưng mà tao ban vậy tới quạt đấy bông bắt qua cái bông tầm mình ai đi gì tới khăn quạt bàn này ủa tôi vui tập lập tập bên này mình sao phải ra cái sung tục đó để nhóm đây không em nhóm mặt nó thắp bị một mặt nó thừa ở khổ sao vì cắm được một bả chứ muốn để sao thắp mạng quật ở khổ sao nhỏ miên bài hay bỏ nhóm quật quật trong miên bài nhóm đang thắp quật kiện chẳng thu quật ở đây về cái đó hơi mạng đôi khi buộc thân chỉ miên pê và lìa pê nó nhóm một lần ở vậy tôi nhóm xung tôi để nhóm mặt mang thôi với con sấy mà nè đàn lò nhóm cái ta bị hưởng hồ lôi về nhưng mà ắt sợi khóa là vì hướng nẹt tiền hay nhưng cái ta hướng họ lối mà là hồn chúng ta nhung lệch pì nâng ai bật ai nhung lệch cái pì làm bộ quạt á bộ pì xem đấy muối nhưng mà nhung bên nó nhung style khỏi mệt tên này nhung vậy ăn bán kịch ta bên nó mina dụ mến bảy bốn chín năm bảy khai dương anh ai họ pì anh vậy thời ta thằng mà đá pì đại dương không hay vậy đừng cầm họ bà dương cái trái nhưng chỉ nhận thà bong sợi bà mina đại phong tu sinh á hai chị quan cầm phong thẻ anh nhầm đại miền tập nè liền lồng bột tham miền ôn miền đại thông đằng đầy máu lõ chơi rồi thay đi ca chơi khổ xa là khổ xa phải hiện khoản bài trường môn xem mặt mina đại miền bắc bị sao đại cho lòng cắt cam bạc khăn bàn tay và sân thì giờ bàn tu sinh cam thì tế hai chị giờ bàn đang được khen á sân giờ tao khen đi bắt ai bàn vậy tha sẽ bong ôn bờ nè ở tây dương ai cắt bàn ta bắt gì bị sát nhiệt khi chúng mình ai cắt bàn chơi sẽ bong ôn bạc ca tại mặt đòn bây giờ ai đang quạt chơi chơi quạt khăn để sao được quạt hot nơi là caro si bọc quạt hay có quạt chối bị xong thấy thì cắn bong sấy chăng nhưng chưa chạy tha và sân chịu bong sấy để có bong mơ vì ôn đi lịch lấy tôi bà ôn xây mà nẹ đi phong bố bà ôn xây mà nẹ đi xa lạch bà ôn xây khăn Thì tâm nâng bọc thì sao đó chả ràng bài miệng bà vã khăn bài miệng xe mẹ bà ôn này trong phương tôi xin nè qua bà hai thì thua lọc nghiên hưởng bài miệng đài mình là vậy đang bây chơi ca lời từ chất để chơi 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 phép tới căn bộ quạt bà này Vậy tới
bông bông nó kia nè vừa chẹp nhẹ để con tố nhưng ăn sơ vô là đọc nó ngay tại sao nhưng miền bông sấy chẳng tôi chỉ bông sấy được có bông phở bông sấy được có bông bông phở cả đời ai tại chỉ sát nhiệt bao dương cứ như này để vô vì dương khảo vì sát nhiệt nè theo bao dương cái tôi dương ăn ban vậy khi tôi dương chưa được nhiệt hôi cả đời vẫn tái nhưng chưa tha nè ngóc nên đang thầm mèo rắm mùi chẳng bớt dân chỉ nên sốc sốc cái mà thưa ấy bông ôn dương cái dương mèo rắm mùi khăn này vẫn tái bây để dương đang mùi nếu cái dương thử cái này với tay thầm mèo nè đường đang bắt cài lang ngay thở bằng chân dương xong mà nhà ngóc nè phía dương vô bị kia để sao tại chưa chưa sạch chim bỏ dương ngay đâu bây để miên bằng ha cứ miên là khổ xa dương ngay để nơi bài dương khổ bề hay xong ở bao cả rắm tôi ở kia tôi chỉ không cả lại thì sạn na cả đời hay phía chấm nái bê và liền chúng mới cái này ban chớn chi chieng mình đủ khéo bị khổ xa bao nhiêu mình mệt thật ao miên mất phe rồi cả ấy vẫn ta dương thời ta kết lưỡi khổ xa dương môn kề và to bị mạ ba cứ miên là bóng phôi dương như ngay cho sản phẩm miên bị bệnh ấy vậy từ can mì ná tiểu nhưng chi chạy than nơi khéo của dương mình ăn về rồi đóng một chút nữa này ta nơi bên này được quật cầm phô của trên nhà đóng mấy ta dương ai miên bị ấy vậy từ can còn ở đằng vậy bị ấy tới nè của bàn tay ôn không phần mình đến thì sao vì ca to su còn anh đang bị đau mà đo lử anh nói tha còn anh mình làm mấy nơi bây giờ lại đang dẫn á còn anh chụp theo hướng này chứ khác ta qua rồi còn anh mấy nhóm thọp đang hưởng nắng còn mình tái nhóm còn mùa ban khinh quan dung mình đến để sẽ vì chỉ nhóm ăn thì ban tha chỉ lượng tim muối để nhóm khinh quan dung dẫn á nữa hay mấy nhà rộng mùi tha anh đặt quát hay có từ sao con đôi khi nhỉ sọp về nắng hay giờ không phần lớn hay dùng chưa chạy tha cột ai những thưa ấy ban o gì nữa chờ hay chưa tha bon sấy bờ xanh chỉ cột ban khơi vì đầu nắng cột cổ lược lên tôi bao ôn hay cột cổ sừng không tha nằng miên ngay na muối cột nằng mặt đó lại hụt hậu này vậy bị tha bon sải bon sấy khăn này ơi dạ, nên là cái đường cầm sắt nó bây giờ sắt còn là chi một nay tôi đây còn là dương trong đặt tương smart đấy, nẹt đài miền bông ôn bạc cả nó chụp bạc cả khi thòm đá chan nông riêu bị tai tập ban từng cái chơi, ok, ai là nick bị cái bài thi là bao nhiêu là miền challenge ai này từng tí, trả cứ liền, ok, cái bột nghiền, dạ, hộp chan, mà chân đang ta challenge chưa vậy, từ liền game chụp bôi từ cầm thi chơi lọt từ lọt thế này, ôp thom thom đồi, food panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារអូនប្លង់ជាប់ឯងជាប់ឯងអញ្ចឹងខ្ញុំហៅពុកម៉ែខ្ញុំជប់លៀងបានអត់អត់ទេបានតើកំងតាមពូតផេនដាអូកំងតាមពូតផេនដាមិនចាំបាច់ធ្វើមហូបទេ The Sister អ្នកឯកទេសសម្រាប់តំនឹងដោយគ្មានការឈឺចាប់អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360ដឺក្រេដោយភាពឆ្នៃប្រឌិតខ្ពស់យេហើយនេះពេលវេលាមកដល់ហើយដែលចែកទីមួយរបស់យើងមានឈ្មោះថាអ្នកជំនាញដឹកជញ្ជូនបាទខ្ញុំថាយើងបែងចែកជាពីរក្រុមក្រុមបុរសក្រុមនារីបាទចានារីរបស់ខ្ញុំនេះគឺជានារីស្ខាតស្មហាប់តែមើលខ្ញុំដឹកជូនណាសមើសាច់ខ្ញុំមើលធំអត់យោបកគេប្រហែលប្រហែលហើយស៊ីដាស៊ីស៊ីនេះគឺយើងទៅខាងនោះវិញបាទចែកការលេងហ្គេមរបស់យើងគឺយើងប្រើមាត់តែម្ដងមានន័យថាសមាជិកនេះមួយជាមួយត្រូវយកមាត់ព្រមបិទប៉ង់ឲ្យមិនប្រើដៃទេដាក់ចូលក្នុងកែវនេះហើយដឹកជញ្ជូនទៅម្ខាងទៀតអូខេបាទប្រើដៃប្រើដៃកាន់កែវមែនអត់ប្រើទេមកតែមាត់តែប្រើអណ្ដាតបានទេទៅមិនយកទៅបានចាដៃកាន់ពេញប៉ង់បានអត់អត់ទេដៃកាន់ប៉ង់ចូលទៅហត់ដៃខ្ញុំអេសគូតបានទេបាទអេសគូតរៀងខ្លាំងទៅឥឡូវយកអត់ណាបាទចាប់ដើមលេងតែម្ដងតោះរត់ជូន1 2 3ចាប់ដើមต้องไปต้องจะวางให้อยู่อ่ะจบว่าไงเย้มาจังเลยมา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 
chị tới khi chia tay nè, phòng mình sáu mươi mốt rồi. Bộ ra con trong phim của mình đi đi cha, hướng sáu mươi mốt. Sáu mươi mốt. Mốt na. Bóng sọc cho tràn về. So mình chạy khơi mình. Dạ sao mình chạy sáu mươi mình. So mình chạy khơi thằng này đi với bạn. Này đi cứ prai phụ cai prai mốt. Đi khỏi là khơi mốt đấy nè, bờ phở đạt với nhẹ sạch. Ô con trang anh ấy bắt chị mình cái điều mình tên là ba mina cho mình xem đó cái dù cho luôn cảm thấy chẳng ngờ chỉ trong tham đi bây giờ ô con đã fan ô con đã cảm thấy chẳng ngờ. Ok bong bong số mốt đó này. Chơi. Nàng ấy ô con chơi mình tên hay gọi ô con đo hàng cảm thấy hay là sao âm si đang buồn vậy đang bần vậy chạy cơ đó ta mina dùng to bạn. Muốn muốn cái gì thế thằng nhung ở đây dùng ở đây cái dùng bên muốn cho cảm thấy bong nhung vậy na cái đó mình được chơi thì đang như mà đang dùng. Cho mày lỡ cho mày cứ gì. โอเคออกคนเหมือนแต่ออกคนตลอดการทีเด็กคณีบองให้เดี๋ยวปอมน้องการทีตลอดนั่งแล้วปอมปอมน้องหัวคือว่าการทีนี่ล้างม้าแน่ตลอดเหมือนแต่ตลอดเหมือนแต่ให้กบานอัมซีบองประกายใหญ่ทั้งบุญเนี่ยเทียบถอยหมักหมองนั่งไงบ้านซีมอนเทียบประกายทีนั่งไม่ได้ไงคนใหญ่แต่เดาคนได้ใหญ่ต้องไปเมาง่ายง่ายมีแน่มามีในจังใหญ่โอเคจังเสียบยงคือออกคนเราปกมาบองปอนในตายในคอมตรอการทีจังหรอตามไปดาวม้าให้กอกតែតែលើកទឹកចិត្តក៏ដូចជាគនត្រូលយើងទាំងពីរនេះយើងទាំងពីរនេះបងសៀកក៏ដូចជាខ្ញុំផងដែរចាហើយក៏សូមចាបងចានិយាយខ្ញុំទៅនិយាយមេគេចាត់គេសួរមួយគេបងសុំសួរមិនមកភ្លេចសួរចាអូនឯងត្រូវជាមិនបើ user ដែរត្រូវជាយ៉ាងម៉េចជាមួយ producer ខ្លួនឯងមកពីដងហ្នឹងមកពីដងចាំមកលើខ້ອຍទៀតចាំមកសួរបើឡើយខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំអត់ចាំឡើយមិនទេអត់ដឹងអូខេឆែតឡៃមួយតារាគឺយូរផ្សេងអត់ទេបងអត់ទេចាអរគុណមែនទែនហើយសូមជូនពរអ្នកទាំងពីរទៅបានសុខភាពល្អសំណាងអត់ជួយគ្រប់ពីរកិច្ចចាអរគុណចាំបងសិនជិះបងអូនចាំបានមកហូបមកដល់មកផ្ទះបងប្អូនជាមួយនឹងតម្លៃសំរុំតែម្ដង complete ណា order តាម app food panda ទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាទបើសិនជាលោកអ្នកចង់បានសម្រស់ស្រស់ស្អាតរបងមុខទួយរៀងស្អាតតែគ្មានការចាក់សូម្បីតែមួយបញ្ចុះចាំសូម complete 6 star ពីកម្មវិធីរបស់យើងសូមខន្តីអភ័យទោសសម្រាប់កំហុសខុសឆ្គងដែលកើតឡើងមានពីពួកយើងក្នុងការលេងអ្វីមួយបើសិនជាមានអ្វីលើសលួសហើយកម្មវិធីរបស់យើងសូមអរគុណសូមគោរពលាចាំអរឧបត្ថម្ភធំដោយ food panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារអូនប្លង់ចុះបែចុះបែអញ្ចឹងញ៉ាំហៅពុកម៉ែញ៉ាំជប់លៀងបានអត់អត់ទេបានតើកំងតាម food panda អូកំងតាម food panda មិនចាំបាច់ធ្វើម្ហូបទេ The sister អ្នកឯកទេសសម្រាប់តំនឹងដោយគ្មានការឈឺចាប់អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360 ដឺក្រេដោយភាពច្នៃប្រឌិតខ្ពស់